Himas rehas na ang sarong construction worker na wanted sa 27 kasong statutory rape sa Sorsogon. Kaining Domingo, Enero 19 kan voluntaryong magsukuan 44 anyos na suspect na residente kan Barcelona sa Marikina Police. Sa impormasyon, nagtago ini sa Metro Manila makalis ang paurutrong panduluguso sa iyang menor de edad man sanang kapamilya kan taong 2022. Suminuko subot ini makalis na makumbinsi kan mga otoridad sa paagi kan pakikipagpalitan nin mensahe sa suspect sa social media account kaini. Nakita nga namin siyang may information kami sa Marikina. So nagipag-coordinate tayo doon sa mga tropa doon. Bukod doon, meron tayong nagipag-coordinate tayo sa kanya na contact natin siya via social media. Positive yung information, positive. Nasa kustudiya pa kan Barcelona MPS ang suspect kasi nakatalaan na i-turn over sa Bureau of Jail Management and Penology sa Sorsogon City. Sa ngayon, sir, ang kaso niya po muna ngayon is statutory rape na isinampa natin. Yun nga po, meron siyang 27 counts. At sa mga darating na panahon na araw po ay i-kustudiyan na po siya sa BJMP Gubat, Sorsogon. Mientras tanto, basado sa record kan Hepatura, nagbaba naman ang kaso nin panlulugos sa banwaan kan nakaaging taon kumpara kan taong 2023, mantang dayman sindang na itatala pang kaso nin panlulugos ngunya na taon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubeya.